Welcome to all the journalist friends from both the print and the electronics media and various other social media platforms. বন্ধুরা, আপনাদের মাধ্যমে রাজ্যের আপামর ইন্ডিজিনিয়াস পিপল, তিপ্রাসা জনগোষ্ঠী, আদিবাসী জনগোষ্ঠী দৃষ্টি, বিশেষ করে দৃষ্টি আকর্ষণ করতে চাইছি। গত 3rd March 2025, Directorate of Kokborok and Other Minority Language, তাদের একটা মিটিং হয় আগরতলা শহরে, Conference Hall, Director of Kokborok and Other Minority Language, শিক্ষা ভবন, আগরতলাতে, গত 3rd March. মিটিংটার মিনিটসগুলো, এটা মিটিংটা হয়েছে sub committee meeting for syllabus upgrading and restructuring of Kokborok textbooks for classes 9 to 12. এটা আগরতলায় শিক্ষা ভবন, Directorate of Kokborok and Other Minority Language, 3rd March 2025। এখানে মিনিটস আপনাদের কপি দিয়ে দেব। 14 নম্বর যে পয়েন্টটা, মিনিটসটা, সেটা আমি পড়ে শোনাতে চাইছি। 14 নম্বর পয়েন্টে লেখা আছে, use of approved script for publishing the contents of updated Kokborok syllabus. আমার জানা নেই, আমি যদি ভুল বলে থাকি, আপনারা সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনারা আমাকে কারেক্ট করবেন। এখানে লেখা আছে, the updated syllabus of Kokborok will be prepared in conformity with the official approved script used for accomplishing the teaching learning process at the secondary and higher secondary level. আমি যেই জায়গাটা জোর দিতে চাইছি সেটা হচ্ছে in conformity with the officially approved script used for accomplishing the teaching learning process at the secondary and higher secondary level. Officially approved script তো ককবরকে কোনোটাই নেই, এখনো লিপি ঠিক করা হয়নি। ককবরক ভাষা লিপি নিয়ে অধিকাংশ আদিবাসী, যারা ইন্ডিজিনিয়াস পিপল, তিপ্রাসা জনগোষ্ঠী, তাদের একটা দীর্ঘদিনের ডিমান্ড, রোমান স্ক্রিপ্টে আমরা হরফ চাই। আগেকার সরকার, বামফ্রন্ট সরকারকেও আমরা দেখেছি তালবাহানা করতে, রাজনীতি করতে। বর্তমান সরকারকেও দেখছি এই হরফ নিয়ে, স্ক্রিপ্ট নিয়ে একটা ন্যাক্কারজনক নোংরা রাজনীতি করতে। তারপর কি বলছে? If the literary content of the writers who use the Roman script requests that their work be included in the modified syllabus, keeping the script intact, their proposal will not be accepted. Using a single script recognized by the TBSE/CBSE will help the students in developing a strong foundation in Kokborok and avoid confusion in reading and writing. অর্থাৎ এখানে ইনডাইরেক্টলি প্রচলিতভাবে যে স্ক্রিপ্টটা ব্যবহৃত হয়ে আসছে সেটা হচ্ছে বেঙ্গলি স্ক্রিপ্ট। এই বেঙ্গলি স্ক্রিপ্টের কথা এখানে ইনডাইরেক্টলি ইউজ করা, এই যে officially approved script used for accomplishing the teaching learning process at the secondary and higher secondary level. If the literary content of the writers, যারা বই লিখবে, who use the Roman script, request that their work be included, যদি কেউ এমন বই লিখে, বিভিন্ন কন্টেন্টস লিখে যদি রোমান স্ক্রিপ্টে বলা হয় তাদেরটা অ্যাকসেপ্ট করো, request that be included in the modified syllabus, keeping the script intact, their proposal will not be accepted. তোমরা গ্রহণ করো, কিন্তু এটা অ্যাকসেপ্ট হবে না। তোমরা স্ক্রিপ্টটা নাও, রোমান স্ক্রিপ্টটা নাও, কিন্তু that will not be accepted. তারপর লাইন কি, using a single script, অর্থাৎ একটা script, that is Bengali script, recognized by the TBSE oblique CBSE, will help the students in developing a strong foundation in Kokborok and avoid confusion in reading and writing. গত 3rd March 2025। আমি জিজ্ঞেস করতে চাই, যারা যে সমস্ত ছাত্র সংগঠন, তিপ্রা মথার ছাত্র সংগঠন, তারা কিছুদিন বাদে বাদে আন্দোলন সংগঠিত করে এবং কংগ্রেসের যে demand, Roman script, তার সপক্ষে ডিমান্ড করে। We are happy. কিন্তু আজকে কি আমরা এই সমস্ত ছাত্রদের কাছে আমরা জিজ্ঞেস করতে চাই না, after this minutes of the meeting, how come Tipra Motha can be a part and parcel of this government? How come Tipra Motha be a part and parcel of this government? বিধানসভা অধিবেশনে, লাস্ট বিধানসভা অধিবেশনে আমি তিপ্রা মথার এমএলএদেরকে বলেছি, বিধানসভা অন রেকর্ড, যে স্ক্রিপ্টেড আন্দোলন করে, লোক দেখানো আন্দোলন করে, গট-আপ আন্দোলন করে কোনো কিছু আদায় করা যায় না। আগের দিন বসে একসঙ্গে মিটিং করবে, চা খাবে, তারপরের দিন রাস্তা রোকো করবে সারা রাজ্য জুড়ে, তারপর মুখ্যমন্ত্রীর কাছে গিয়ে দেখা করবে। মুখ্যমন্ত্রী কি আশ্বস্ত করেছে আমাদের জানা নেই। আন্দোলন প্রত্যাহৃত হলো। আর আমরা দেখছি কাগজে পত্রে মাইনিউটসের মধ্যে আরেক রকম কথা। That means the BJP government is completely allergic towards acceptance of Roman script for Kokborok language. They have a demand for a separate script, Devanagari script. আমার মনে হচ্ছে এই মাইনিউটস থেকে দেবনাগরী স্ক্রিপ্টকে যদি তারা অ্যাকসেপ্ট না করাতে পারে, তাহলে বেঙ্গলি স্ক্রিপ্ট দিয়ে তারা চালিয়ে যেতে চাইছে, but they are reluctant to accept the Roman script, which the majority, আমি বলবো 99% of the indigenous people want so. আমার দাবি থাকবে, if at all Tipra Motha is serious to this demand, after this black and white minutes of the meeting held on 3rd March 2025, Tipra Motha has got no moral authority to be a part and parcel of this government. They should immediately pull out themselves out of this government, and I would rather invite them. Let Tipra Motha, Congress and other like-minded parties who are demanding for Roman script, let them take to the streets, let them fight it out. কিন্তু এই স্ক্রিপ্টেড আন্দোলন করে, লোক দেখানো আন্দোলন করে তিপ্রাসা জাতিগোষ্ঠী, ইঞ্জিনিয়ার জাতিগোষ্ঠীকে বোকা বানানোর আর কোনো সুযোগ দেওয়া উচিত নয়। তিপ্রাসা জাতিগোষ্ঠী এটাকে বোঝার জন্য আজকে সাংবাদিক সম্মেলন করছি। তিপ্রা মথার সুপ্রিমোর কাছে जो इनका हक है, जो संभव है केंद्र सरकार द्वारा, वो सब डिमांड करो, उनको इल्यूजन में मत रखो। आजकल दिखाई दे रहा है फेसबुक पोस्ट में कि Tripura will have access to port, Tripura समुंदर का एक्सेस मिलेगा। ये काहे का, वो क्यों खिलवाड़ कर रहे हैं ये सब? क्यों मजाक बना रहे हैं इंडिजिनस पीपल का इमोशन और सेंटिमेंट के आधार को लेके? क्यों इनको बार बार, बारंबार बेवकूफ बना रहे हैं? আমার অনুরোধ থাকবে ওই সমস্ত অর্গানাইজেশনের কাছে যারা রোমান স্ক্রিপ্টের সত্যিকারের যদি, if they are sincere to their demand, এখন আন্দোলনটা হবে সদলীয় আন্দোলন। First, I will ask Tipra Mothaর student organization, all the student leaders, जाओ, अपना सुप्रीमो के पास जाओ, जाके बोलो मंत्रिसभा से उनका मंत्रियों को वापस लेके आए, सरकार से समर्थन वापस कर ले, उठा ले, क्योंकि आपको मजाक बना के रखा है। ये माइन्यूट से पता चलता है कि आप लोगों को डिमांड जो है, बीजेपी ने मजाक बना के रखा है। Now it is up to the Tipra Motha whether they want to remain in power at the expense of the legitimate demand of the Tiprasa people. They want to enjoy power and other things, then they can very well remain in the ministry. And if they are at all sincere to this demand and other demands, मैं पूछना चाहता हूं, 2020 5 मार्च को कांग्रेस का जो dream project है कि एडीसी को मोर एम्पावरमेंट दिया जाए, 125th amendment bill 5 मार्च 2020 को पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस किया। आज 2025 अप्रैल के 17 तारीख आज। अब तो सरकार 2024 में वापस आया, मतलब वो जो इंट्रोड्यूस पिछले लोकसभा में किया 2020 को, उसका 19 से 24 तक था, अभी टेन्योर खत्म, अभी दोबारा चुन के आए हैं 2024 को। अभी ये 125th amendment bill को दोबारा पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। एक दफे 2020 5 मार्च को इंट्रोड्यूस किया, पास नहीं किया, पास नहीं करवाया। अब 2024 का नया सांसद बना, इसका मतलब दोबारा इस बिल को इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। कब होगा? एक तरह से हम मांग कर रहे हैं कि village committee election किया जाए, हम भी डिमांड करते हैं, लेकिन हमारा डिमांड में तिपरासा कांग्रेस का जो डिमांड है, वो तिपरासा जाति गोष्ठी के हित में, कि हम लोग क्यों कर रहे हैं, देर हुआ और थोड़ा देर कर लो, इस बीच इस बिल को पास करो। पास करने से क्या होगा? Three tier village committee होगा, तो politically more empowerment, socially more empowerment और सबसे खास तौर पर इकोनॉमिकली मोर एम्पावरमेंट, ज्यादा पैसा फ्लो करेगा विलेज कमेटी और एडीसी में। तो ये तो neither the BJP nor the Tipra Motha is sincere to this demand. We once again demand to this press media, to the BJP government and Tipra Motha party, आपका जो डिमांड है कॉन्स्टिट्यूशन सॉल्यूशन, क्या चाहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन सॉल्यूशन में? कांग्रेस का डिमांड क्या है? 125th amendment bill. Congress का डिमांड है 371, 371K। Congress का डिमांड है Article 280, 275 of the Constitution। Congress का demand very specific. जितना भी लोग वहां पे रहते हैं एडीसी एरिया में, वो इनडायरेक्ट टैक्स पे करते हैं, जीएसटी देते हैं, सामान जो भी खरीदते हैं जीएसटी देते हैं। तो इनका हक बनता है कि central share of taxes जो है, सीधा तौर पे वो central share of taxes का हकदार बने, एडीसी में जो सरकार है वो हकदार बने, लेकिन central share of taxes directly उनको नहीं मिलता है, वो सरकार को मिलता है। तो सरकार क्या करते हैं? एडीसी फिर से दोबारा सरकार के पास बेगिंग बाउल को लेके जाना पड़ता है। वो हक का पैसा जो टैक्स देते हैं, वो उनके पास नहीं पहुंचता है। तो इसलिए तो अंडर डेवलप्ड है एडीसी एरिया। और आजकल कुछ party, local party सिर्फ इमोशन, आवेग, इमोशन, सेंटिमेंट के भरोसे राजनीति करते हैं, बेवकूफ बनाने के लिए। और कांग्रेस का डिमांड है, चाहे हमें वोट मिले ना मिले, चाहे सत्ता में आए ना आए, हम तिपरासा आदिवासी जनगोष्ठी के हित में हम आवाज बुलंद रखेंगे और आने वाले दिन में हम लड़ाई संग्राम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Now in Kokborok, Shabda Kumar Jamatia will be speaking. Tai phai tongo Easter Sunday, Easter Sunday ni joto takhuk tei bukhuk song media rokno ani khapangni hamjakma yapharwi kok ya sana muchungo. Kok khe hai, 1968 ni simi Tribal Students Federation, TSF ni bumung twi, tabuk a TSF Tripura Student Federation wngkha. Ang nukha, laithangnai bisio Roman script no twiwi indefinite strike khaikha TSF, abono support khaikha TISF. Borokni indefinite strike choli tongphano without any information TSF no sayawi borok withdraw khaikha. Taklai bahaino TSF puila dak rikha, indefinite strike, tamni hinkhe Roman script bai borok kok ma swiliya exam o, aboni karone borok strike dakokha, abono TSF dakokmano TISF ba tamjani Tipra Mothani YTF tai kwbangma organization borokno support khaikha. Belai uanama singsa, belai khao dukho nango hai se. Tamni hinkhe Champanagarni lama kasulaimani jaga ang nukha. Aroni bwrwi cherairok, chini students rok, chini kungthai bararok kaplaiwi borok jotokhon porjonto Roman script manya sak, chwng abo yakarya hwnwi chiri khoklaijak. Phiyaba oro horo kisu borokno twlangwi mukhyamantri bai manlai rigwi tamo mankha, tamo manya, aboni kuno oroni Tiprasa jara students tongnai, borokno mungsa sayawino borok indefinite strike withdraw khlai paikha. Ang media ni bisingtwi sana muchungo tini. Obo hai khaigwi ani Tiprasarokno thwngnani abo bondo wngnani dorkar. TSF ni bumungtwi ang kaisa nukha, Jaswant Palace no Taj Hotel khaina naimani nukha. Abono borok andolon khaikha. A andolono borok andolon samil wngmani pore nukha. Tipra Mothani Supremo a Jaswant Palace ni bodla 200 sam rang mannai, 200 jon chakri mannai yakarwi rikha. Ari abo boroni tongmung. ADC bi agreement, eta Taj Hotel bai agreement khai ang khai sorkar rang riya diba? Ang to ani life o prothom bar ang tabukno nugo je Jaswant Palace ni binimoye ADC rang mannai. Wanama singsa, Abo hwnmani kok. Obo hai khe ani Tiprasarokno thwngwi tongo hai thwi. Aboni bini kok bai, bini kok bai 2023 nirbachonni pore bini age bo kaisa kok samani tongo. Cholo paltai, tabuk khe tamo cholo thokai. Tabuk o cholo thokai bai thangwi montri tongo chini Sudip Babu, MLA, thangnai Bidhan Sabha last session o Roman script ni twi kok saka, ekjon 13 jon MLA ni bisingo khoroksa MLA support khaiya, tangwi support khaiya, hothat khai TSF jokhon o session o dag rwkha, aro borok tei waisa e andolon o samil wngkha. O jaga twi chini Sudip Barman, MLA, AICC ni invitee member, permanent invitee member thangwi tongo, aro kok sawi borok bono yakarwi rohorkha. Tini Sushanta Chowdhury no kiphilwi rohorkha, abo belai uanama swngsa se. Tini ani kok, o ha sakao jara Tiprasa tongnai jotto students, jotto students no ang koina muchungo, phaidi. Sei 1968 salni TSF ni adorsho, niti, boni uansukmung, naharmungno twiwi chwng TSF no logi twiwi TSF andolon dagridi. Congress party sob somoi norokni logi tongo. Sudu TSF ya, sara Tripura rajyoni somosto chini bukung bara jara TSF khainai, jara students tongnai, borokni bobishyot naharwi chwng abo dabino twi andolon khaina muchungjago. Tini nukha, Devanagari okkhorno tubuna naio. Kebo hwno Roman script wngya, Kokborok, Bangla script wngya, nijoswo script khaidi. Abo uanama swngsa, abo belai kirima swngsa. Tabuk kwtal script khaiwi chwng bwswk bochor ungkulok thangnai, kwtal script khai tubukha hwnkhai. Aboni bagwi Roman script wngkha. Tini ani kok ya, oro 99% Pabitra Sarkarni committee, Shyamacharan Tripurani committee, borok jottono saka Roman script is the appropriate in Kokborok. Bini bagwi o Roman script no khaina bagwi ang Tiprasa jotto takhuk tei bukhukrokno tini ninorokni press media, electronic media, tai social media ni bisingtwi ang kobokna muchungo. Kok tongkha hwnkhe no kok swngmani.